Sertennman, tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, nou proklam so eloz. Wa nasta'inuhu, e se avek Allah Ta'ala tousel ki nou demann led. Wa nastaghfiruhu, e se avek limem ki nou demann pardon. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. E nou demann Allah Ta'ala proteksion kont lemal ki ena dan nou nafs e kont tou bann lemal, kont tou bann pese ki sa nafs la li fer. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, napa ena personn pou kapav egar li. Wa man yudlilhu fala hadiya lah. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, napa ena personn pou kapav gid li. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. E mo temwagne ki napa ena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. E mo temwagne ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li serviter e mesaze d'Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O bann ki ena iman, per Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Per Allah subhanahu wa ta'ala enn vre lafreyer e napa mor exsepte kom enn mizilman. Napa mor exsepte ena iman dan nou leker, napa mor exsepte ki nou finn soumet totalman a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. O bann dimoun, per zot Rab, selwi ki finn kre zot apartir enn sel nafs. Wa khalaqa minha zawjaha. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre laras imin tout antie apartir Adam alayhis salam. Apartir Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre so per Hawa alayhis salam. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. E apartir la, ras imin finn miltipliye lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Finn ena boukou mal e boukou femel. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Per Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou servi so nom dan nou bann tranzaksion. E per Allah subhanahu wa ta'ala egalman apropo lien parante, gard bon relasion familial. Tre sertennman, enn dimoun li pou et kestione zour Qiyama apropo lien familial. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, depi tou letan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe obzerv nou. Allah ta'ala, li pe siperviz nou. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O bann ki ena iman, per Allah. Wa qulu qawlan sadida. Dir bann parol ki vre. Dir bann parol ki ferm, dir bann parol ki zis. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou parfer nou bann aksion e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn anou bann pese. Wa man yuti'illaha wa rasulah. Selwi ki finn obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so profet, faqad faza fawzan azima. Alor, tre sertennman, sa dimoun la, li finn fer enn enorm, enn veritab sikse. Pou enn ki ena iman, napa ena pli gran sikse ki zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn admet li dan paradi. Amma ba'd. Donk, il y a quelques jours, nou tou finn fer, finn selebre Eid al-Adha. Sa, se seki nou apel fet di sakrifis. Me selman kan nou get hal oummat la zordi, zot tou fer sakrifis, me selman kan ariv ler pou fer sakrifis, insan pa fer sakrifis. Allah subhanahu wa ta'ala, sa fet la, li atase, li ena enn lien direkteman avek Profet Ibrahim alayhis salam. E Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala, li finn swazir dan tou bann insan, li finn swazir 124 000 profet. Dan sa 124 000 profet la, li finn swazir 313 rasoul, setadir bann mesaze ki zot finn gagn li depi dan lesiel, bann koutoub samawiya, kouma nou apel li. Donk, dan sa 313 rasoul la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn tir sink, seki nou apel ulul azmi minar rusul. Savedir bann profet ki ti ena enn determinasion extraordiner pou fer dawa pou Allah subhanahu wa ta'ala, dan ninport ki plas zot ete, dan ninport ki sitiasion, ninport ki difikilte ki zot inn gagne, ninport ki obstak zot inn gagne, sa bann obstak la, li pa finn vinn enn baryer dan zot lavi pou fer dawa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou apel sa ulul azmi minar rusul. Donk, sa sink profet ki ena ulul azmi minar rusul la, nou ena Nouh alayhis salam, nou ena Ibrahim alayhis salam, nou ena Mousa alayhis salam, nou ena Isa alayhis salam, nou ena Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa sink la, nou ena de ladan ki nou apel uswatun hasana. Savedir, se bann model parfe pou nou. Savedir, nou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek Ibrahim alayhis salam. Mintnan, dan sa ibadat ki nou apel sakrifis sa, e osi dan Hajj. Nou trouv sa bann rit, sa bann ibadat, sa bann akt adorasion la, ki bout an bout li atase avek sa profet ki nou apel Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, li, tit ki li finn gagne, se Aboul Anbiya, papa de bann profet. Savedir, nou pou gagn dan so zenerasion kot nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala finn beni li par desann seki nou apel laliny profetik dan desandans de Ibrahim alayhi salam. Savedir, pou koumanse, li ti ena, pa depann, nou ena plizier zanfan, nou ena de ladan ki ti profet, de profet de Ibrahim alayhi salam, nou ena Ismail alayhi salam premie, deziem nou ena Ishaq alayhi salam. Ishaq alayhi salam, so garson, se Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam, so garson, Youssouf alayhi salam. Mintnan, dan Yaqub alayhi salam, so bann zanfan, so bann desandans mem, nou gagn sa 12 tribi Bani Israil. Dan Bani Israil, Allah Ta'ala finn avoy Mousa alayhi salam, Haroun alayhi salam. Allah Ta'ala finn avoy Daoud alayhi salam, Suleyman alayhi salam, Zakariya alayhi salam, Yahya alayhi salam, Isa alayhi salam. Nou trouve kouma sa laliny profetik la desann ladan. E dan Bani Israil, touletan kan enn profet li mor, Allah Ta'ala ti pe nom enn lot kom profet. Savedir pandan anviron 2000 bann ane ki zot finn gagn laliny profetik dan zot. Allah Ta'ala finn beni Ibrahim alayhi salam par sa. Mintnan, Ibrahim alayhi salam, se kan nou profet la mem, li enn sinbol de sakrifis. Sa profet la mem, se enn sinbol de sakrifis. Premie, par rapor a so lavi, par rapor a so dawa ki li finn amene, par rapor a so lalit ki li finn amene. Pou koumanse, Ibrahim alayhi salam, so papa ti enn fabrikan idol. Savedir la, Allah Ta'ala finn fer enn tes avek li. Sa, kouma li pou bizin deal, reazir avek sa papa la. Nou pou gagn li enn bout kot Allah Ta'ala pe koz sa konversasion ki ena avek so papa la dan soura Maryam. Kot li pe invit, li pe fer dawa avek so papa, li pe invit so papa ver Lislam. E par devan, nou fast forward enn tigit dan so lavi, nou tou kone, kan li ti pe fer dawa, personn dan so landrwa, apar enn sel dimoun kot li ti ete, finn aksepte li, se zis so mama ki finn amenn liman lor li. Savedir mem pa so papa, mem pa so mama, mem pa so bann lezot fami pros ki ti ena otour de li, finn amenn liman lor li. Okontrer, bann la ki zot finn fer, zot tou finn tom dakor pou persekit li. Savedir kan Ibrahim alayhi salam, kan ti ariv ler, kan nou tou konn so listwar, kan li ti kraz idol ki li ti fer, bann la ki zot finn fer, zot finn fouy enn trou. Donk, kan nou get Imam Ibn Kathir, kan li rakont sa listwar, li dir koumsa pandan preske enn an, zot finn fouy sa trou la. Li montre nou kat larme ki finn fouy sa trou la. Sa enn. Deziem, li dir koumsa, kan bann la finn alim sa dife la, dife la, sitan li for, si enn zwazo li travers ladan, sa kantite lafime ki ena la, li sifoke, li tonbe, donk so konesans la, li pou mor, tom dan dife la. Savedir, montre kat dife. Larme mem pa ti kapav koste avek sa dife la. E bann la ki zot finn fer avek Ibrahim alayhi salam, zot finn pran li, zot finn met li dan enn katapilt pou prozekte li, pou zet li dan dife. Donk, la, nou gagn premie lexanp de sakrifis. Li finn aksepte, nimero 1, sakrifie limem, sakrifie so lavi. Pou kisannla? Pou Allah subhanahu wa ta'ala. Dayer, dua ki Ibrahim alayhi salam, li finn lir, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah." Li dir, dir, "Qul inna salati." Dir, mo bann namaz, mo bann dua ki mo demande, wa nusuki. Nusuk vedir bann rit, bann akt adorasion, bann ibadat. Wa mahyaya, mo lavi net an zeneral, wa mamati, mem mo lamor, li pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn dimoun li fasil dir, "Mwa, mo kapav mor pou Allah, mwa." Me selman, kan sa eprev la finn vinn devan li, kan li ena pou pran sa pou met an pratik aster, eski aster la, la, li pou aksepte pou mor pou Allah subhanahu wa ta'ala? Me nou trouv li sa, li finn tradwir an pratik dan lavi Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, kan finn pran li, pe met li lor katapilt, savedir kan li anba, li dir koumsa, li pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dir koumsa, "Oh Allah, si bann la," li pa pe gagn traka so lavi. Enn traka li ti pe gagn sa. Ki traka ki li pe gagne? Kisannla ki pou kontign propaz din Allah subhanahu wa ta'ala? Kisannla ki pou kontign propaz kalima la ilaha illallah? Li dir, "Oh Allah, si bann la touy mwa, ana wahidun a'buduka fis sama." Li dir, "Mwa, mo tousel ki pe ador twa, selwi ki lao lesiel." Donk la, bann la finn met li dan katapilt, ler bann la prozekte li, kan li finn ariv lao, Allah subhanahu wa ta'ala desann Jibril alayhi salam. Letan Allah Ta'ala desann Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam paret devan li, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Jibril alayhi salam, me selman li montre nou enn lot nivo sakrifis, enn pli o degre de tawakkul, konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, amma alayka fala. Donk, ki li dir la? Li pou al mor la. Ibrahim alayhi salam, dan so latet, li pa kone ki Allah Taala finn prepare pou li. Dan so latet, li pe al tom dan dife, li pe al mor la, li. Me selman mazinn la, dan sa, mazinn nou, nou aster dan sa plas la, ki nou ti pou fer? Li pe al tom dan dife la, ki nou pou fer? Nou dir, nou dir, ale. Donk, la nou montre nou sa konsep ki nou apel tawakkul. E letan li pe tonbe aster, zis avan li rant dan dife, ki li dir? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. O Allah, to tousel, to sifi pou mwa. Savedir, la li montre, la mem Allah subhanahu wa ta'ala dir, ya nara kuni bardan wa salama. O dife, refrwadi twa pou Ibrahim alayhi salam e vinn enn fe ki ena lape. Savedir, Ibrahim alayhi salam, kan li ti dan dife la, li ena enn serenite, li ena enn trankilite extraordiner dan so leker. Donk la, nou trouv premie, savedir li finn sakrifie limem. Mintnan, Ibrahim alayhi salam, Allah Taala mansionn dan Koran, kana ummatan. So aksion ki li fer antan ki enn dimoun, li ramas enn ummat net an antie. Mazinn kalite Allah subhanahu wa ta'ala finn beni sa dimoun la. Nou pran zis enn sel exanp. Ibrahim alayhi salam, li finn aranz Kaaba. Enn dimoun, li fer, letan li pe fini aranz Kaaba, nou tou konn listwar, kot Allah Taala dir koumsa, wa adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala. Fer anons apropo Hajj. Ibrahim alayhi salam dir koumsa, o Allah, be, pa pena personn dan ledezer, kisannla ki pou soz? Allah Taala dir koumsa, fer, Allah Taala donn li enn lord la, Allah Taala dir koumsa, fer anons la twa, mwa mo pran responsabilite apre, savedir pou pran dimoun, pou amenn dimoun. E akoz samem, kan nou koumans fer Hajj, ki nou dir, se labbayk. Labbayk, savedir, bann savan dir so interpretasion, se istijaba ba'da istijaba. Savedir repons a sa lanons ki Ibrahim alayhi salam ti fer la. E anmemtan, nou dir, o Allah Taala, nou prezan fizikman, mantalman, et cetera. La, se sa anons ki li finn fer la. Mazinn ki kantite dimoun li fer Hajj lane. Enn, Ibrahim alayhi salam gagn sa sawab la. Deziem, mazinn enn dimoun li fer enn namaz dan Haram Makka, li gagn konbien? Li gagn 100 000. Savedir, nou fer Jouma la, enn dimoun fer Jouma parey dan Haram Makka, savedir nou bizin fer 100 000 Jouma kouma nou finn fer la. Pou ki li egal a enn baraka ki la. Mintnan, sak dimoun ki pe fer namaz laba, se Ibrahim alayhi salam pe gagne. Savedir, so sawab, se enn ummat. Sa, nou donn lexanp zis lor, swa koumsa, nou ena bann lezot lexanp ankor. Mintnan, nou vinn par devan ankor, kot Ibrahim alayhi salam, li, li fer enn rev. Nou tou konn listwar la. Kot li reve dan sa rev la ki li pe egorz so garson. E li dir so garson. Kan li leve, li dir so garson, bann rev, bann profet, zot rev se wahi. Zot gagn wahi direk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Toulede, ki Ibrahim alayhi salam papa, ki zanfan. Toulede zot bann liniversite an zot mem. Nimero 1, eski mwa, mo enn papa mwa, eski mo ti pou aksepte sakrifie si mo ena enn sel garson, fis inik? Eski mo ti pou sakrifie li pou Allah subhanahu wa ta'ala? Donk sa enn kestion. Deziem aster. Si mwa mo ti garson la, mo papa finn dir mwa sa, eski mo ti pou aksepte? E nou pou trouv toulede se de profet. Ibrahim alayhi salam enn profet, Ismail alayhi salam, li enn profet. E toulede, la nou trouv sa aksion ki apel sakrifis. Ibrahim alayhi salam, li aksepte sakrifie so garson. So garson osi, li aksepte pou et sakrifie. Akoz ki ete? Akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, letan nou get dan lavi Ibrahim alayhi salam, nou trouv kan li ti fini kraz bann idol, kan bann la ti fini bril li, bann la pa kapav fer nanye, li vinn fer hijra. Li vinn kit so landrwa, savedir hijra vedir, mo kit enn pei, enn landrwa kot mo pa pe kapav pratik din Allah subhanahu wa ta'ala. Mo al enn lot landrwa kot mo pou kapav pratik din Allah subhanahu wa ta'ala libreman. Donk, ki leson ki nou aprann ladan? Se ki kiksoz ki ti pli priyorite pou Ibrahim alayhi salam, se so din, se so iman, so taqwa. Me zordi nou trouv dimoun pe sa reper la. Savedir dimoun ena enn fason pou li gagn enn bon travay, savedir li ena enn, pou li gagn enn gran travay, ouswa li ena enn zoli lakaz. Me selman dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Napa bliye to par lor dunya. Me selman, kan Allah Ta'ala finn dir, "Napa bliye to par lor dunya," okenn plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn ankouraz nou pou pourswiv, savedir, kouma dir, pou al amenn enn lavi de lix, savedir, kouma dir, pou al akapar ar dunya, pou vinn materyalis. Allah Taala koumsa, sa strikt minimum ki ena dan dunya la, pran li. Sa la, li dir twa wi dan Koran. Me selman lot kote, Allah Taala finn, toultan Allah Taala finn met lanfaz lor kiete? Lor axirat, lor jannat, lor plas kot to pou al reste eternelman. Allah Taala finn fer sa, se sa enn mizilman so reper. Sa se enn mizilman so lobzektif. E enn mizilman touletan li bizin resantraliz li lor la. Fodre pa ki, kouma nou dir, sa reper la li sanze, nou lobzektif li finn vinn materyel. Parski ki fer, ninport ki ler to pe kite isi, to pe ale. Dayer, toulezour, kan nou get, pran depi Adam alayhis salam vinn ziska zordi, nou trouv pli boukou dimoun se anba later dan barzakh. Pli tiki dimoun se lor dunya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mintnan, nou pran lexanp konsernan sakrifis e osi soumision dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lislam, so fondasion se baz kalima la ilaha illallah. Enn dimoun pou li rant dan Lislam, se li bizin dir kalima la ilaha illallah. Mintnan, erer ki boukou dimoun fer, li panse zis li dir sa kalima la, li rant ladan. Ouswa li panse zis li kone ena enn Bondie, savedir li korek. Savedir sa enn gran erer ki enn dimoun fer, se li desevwar par Shaytan. Enn sinp lexanp nou pran. Enn dimoun li rant dan enn travay. Kan li rant dan enn travay la, premie kiksoz pou li, li pran seki nou apel job title. Li rant travay, bannla pe anplway twa pou ki zafer, kom kwa? To pou ena enn list of duties, to pou ena enn ler pou to rantre, to ena enn ler to fini, to pou ena enn bann seri kiksoz pou to fer. Mo poz enn kestion. Eski si enn dimoun dir koumsa, zis li dir, "Mo'nn aksepte travay la", eski li gagn lape ladan, dimoun? Li pa pou gagn lape, fode li vinn travay. Parey, kan to finn aksepte kalima la ilaha illallah, eski se zis enn fraz ki pena okenn Bondie apar Allah, ouswa mo kone ki ena enn Bondie lao lesiel, se tou, mo aret lamem, savedir mo finn fini vinn mizilman? Non, li pa sa, sa pa sa. Sa 124 000 profet kan finn vini la, kan zot finn propaz kalima la ilaha illallah, ena obligasion, ena interdiksion, ena kiksoz ki to oblize fer, ena kiksoz ki to bizin pa fer. Parey, ninport kot ki travay ki to ale, ninport ki kontra ki to signe, li koumsa. Ena kiksoz ki to pou bizin fer, ena kiksoz ki to pou bizin abide, to pou bizin pa fer. A se moman la, to pou kapav gagn travay la. A se moman la, bann la pou anplway twa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer enn kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, lot kiksoz. Sa, Allah Ta'ala dir koumsa, "Am hasibtum an tadkhulul jannah." Eski to panse ki to pou rant dan paradi san ki to travers sakrifis ki bann ki finn vinn avan twa? Donk, savedir pou to gagn jannat, jannat ena enn pri pou peye sa. Pa panse ki to nek vinn lor later, to nek kas enn poz, to pa fer nanye, bann obligasion ki Allah Ta'ala finn donn twa, to pa finn fer li, bann kiksoz ki haram, to pa finn res lwin avek sa, to panse koumsa mem to pou gagn paradi. Savedir to finn les twa desevwar par Shaytan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la pe fer bai'a Aqaba, tann sa bien aster. Ti ena enn group dimoun ki finn sorti depi Madina, dan linterval Hajj, zot finn vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam aswar, for tar dan lanwit, kot pena personn, pou personn pa deranz zot dan enn plas apel Aqaba, dan Mina par laba. Letan zot pe fer bai'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zot pe pret alezans la. Kan zot pe pret alezans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la zot, savedir ti ena de tribi prinsipalman Arab ki ti dan Madina, ki pe fer alezans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer bai'a. Nou ena Aws, nou ena Khazraj. Bann la zot, zot dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pe fer sa, an retour ki nou pou gagne? Nou pe fer alezans avek twa. Donk, premie zafer, nou bizin, seki mizilman pa konpran, bizin konpran listwar. Sa alezans la, ki vedir sa? So inplikasion bien lour. Ki vedir sa? Nimero 1, kan zot pou fer alezans, zot pou fer bai'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zot pou fer enn bai'a, zot fer enn alezans nimero 1 avek Allah. avek so profet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek Lislam, avek Koran, avek Hadith. Parey, kan enn dimoun li pe dir kalima la ilaha illallah, se li pe al pret alizans, mem alizans ki li pe al fer, li pe al fer bay'a avek Allah subhanahu wa ta'ala, avek so profet, avek Koran, avek Hadith. Ki vedir sa aster? Ki so inplikasion? Savedir nou fidelite, an premie, li vinn anver Allah, anver so profet, anver Koran, anver Lislam. Sa fidelite la, li vinn premie. Ki lot kote inplikasion la, ki vedir sa? Seki nou apel other side of the coin. Savedir, tou bann alizans ki zot ti ena, li kase otomatikman. Savedir, dan Madina, Aws ek Khazraj, sa de tribi arab la, zot ti ena alizans avek bann Zwif. Dimoman ki zot pe fer alizans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa li kase. Premie. Fidelite li bizin vinn an premie Allah ek so profet. Deziem aster, sa alizans la, ki so inplikasion ankor, zot ti ena bann lezot trete avek bann lezot bann tribi arab. Savedir tou sa bann trete ki zot ti ena avek bann lezot tribi arab la, dimoman ki sa trete la li vinn alankont de Lislam, li kase otomatikman. Deziem. Trwaziem, nou trouv par devan tou bann tribi arab, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer Fathou Makka, li fer konket de Makka, nou trouv Larabi net an antie, bann la pou vini fer sa bay'a la avek li. Ki vedir sa bay'a la? Bann la zot ti ena bann protokol avek lanpir Pers, zot ti ena bann agreement avek lanpir Romin. Parey, kan zot pe vini, zot pe vinn fer bay'a avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tousala li kase. Savedir, sa alizans ki nou fer avek Allah ek so profet la, li pli for ki tou bann alizans. E nou retourn dan sa premie bay'a la, bann la zot demann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pou gagne an retour? Pou zot, zot pa pe atann, Rasoul dir koumsa, mo pou donn twa milion, mo pou donn twa lakaz, zot pa pe atann sa, zot pe atann enn sel mo depi labous Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa enn mo la ki ete sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, al-jannah. An retour, seki zot pou gagn paradi. E nou pou trouv, kan bann sahaba, zot finn fer hijra. Nou pou trouv sa parey, sa sakrifis la revinn an pratik dan lavi bann sahaba. Nou get par exanp Umm Salama, enn madam. Letan li pe fer hijra, Umm Salama, letan li pe kite, li pe ale, li met enn plan dan lanwit, li, so misie avek so garson. Savedir, madam la ti apel Umm Salama, madam la par devan, li pou vinn parmi bann mer de krwayan, li pou marye avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par devan, kan so misie pou mor. So misie ti apel Abu Salama, gran sahaba, e so garson ti apel Salama. Bann la ki zot finn fer, letan zot pe ale dan lanwit, zot pe sove, Quraysh Makka ti met, koumadir, bann frontier, ti amenn bann squad, bann la ti pe fer letour, bann patrol, tousala aswar. Bann la arive finn trouv zot. Bann la finn vini pou kaptir touletrwa. Letan zot vini pe kaptir touletrwa, Abu Salama, li enn misie, li enn tipe pli for, donk li pe lite, bann la finn resi sove, escape, finn ale. E li pa finn mem retourne pou get so madam, so bann zanfan. Kifer? Parski li kone li pa pou kapav tenir, enn. Lot kote, si li kone si li pou retourne, bann la pou touy li. Ki li finn fer? E sa sakrifis la, akoz Allah ek so profet, li kite, li ale. Li kit so madam, li kit so zanfan, li ale. Nou vinn par isi aster. Ki reste? Res madam avek garson. Madam la, ki li finn fer li? Li ena de tribi, savedir enn tribi ki ti pou Abu Salama, enn lot tribi ki pou Umm Salama. Tribi kote papa la dir koumsa, sa zanfan la, li pou nou, li lezitim pou nou. Gagn lager ant de tribi, enn diskision. Kot bann la, zot finn trap zanfan la so lame, enn tribi kote papa la pe ris par isi, lot kote, tribi kote mama la pe ris par isi, ki bann la finn fer? Bann la finn devlop zanfan la so lame. Enn zanfan. Akoz sa, sakrifis. Finalman, mama la dir koumsa, les zot pran li parski li trouv li pli atansion so zanfan, bon. Sa, li al enn kote, mama la, sa kout la, li al enn kote. Savedir tribi papa la pran garson la, tribi mama la. Bann la finn fer sakrifis ki ete akoz Allah ek so profet. E la ki'nn arive pandan enn an, Umm Salama, li vinn dan sa plas la, li ti dan Makka, li ti pe andeor Makka, finn ariv sa, li vinn dan sa plas la. Li res plore pandan enn bann ane, toulezour, ni so misie avek li, ni so zanfan avek li. E apre enn an, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, bann la finn retourn li so garson, e Allah Ta'ala, li finn resi fer hijra, kot li finn al zwenn, li pran so garson, li finn al zwenn so misie dan Madina. Nou gagn lexanp Suhaib al-Rumi. Suhaib al-Rumi, li, li pa ti enn Arab, li, li ti enn abitan andeor. Letan li pe ale, bann la dir koumsa, to enn etranze isi, to finn anrisi lor nou latet. Li dir bann la koumsa, be ki zot pe rode pou mwa? Li dir bann la koumsa, si mo donn zot tou mo dibien, eski zot pou les mwa ale? Bann la dir koumsa, si to donn nou to dibien, nou les twa ale. Li dir bann la koumsa, ale, al tel plas dan mo lakaz, tel plas pou ki kasiet, tel, tel kantite larzan. Letan li vini, bann la pran so larzan vini, bann la les li ale. Letan li ale, li fer hijra marse, savedir li mars 450, anviron 450 kilomet ant Makka ek Madina. Kan li pe rant dan Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn wahi avek Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul pe atann li frontier le bour Madina. Ena plas ki vedir zot kone bann vwayazer, ena sime ki zot traverse. Letan li pe vini, li pe, pandan de trwa zour, savedir koumansman, li ti ena inpe pou li manze avek li, dan bann dernie zour, so manze finn fini. Li finn kontign larout la. Dernie ler zot pe vini, li pa pe kapav, li feb. Li pe marse kat pat pou rant dan Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini avek li, finn swiy so figir, lapousier lor so figir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Rabihal bay' ya Suhaib." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, to biznes ki to finn fer la, to finn fer profi avek Allah subhanahu wa ta'ala, o Suhaib. Savedir ki li finn fer, li finn aksepte pou vann tou. Fami, fami, lakaz, rises, sakrifis, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Dernie kestion vinn lor nou aster. Premie, ki sakrifis mo finn fer pou aprann din Allah subhanahu wa ta'ala? Deziem, ki sakrifis mo finn fer pou pratik din Allah subhanahu wa ta'ala? Trwaziem, ki sakrifis ki mo finn fer pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala? Tousala, zot pou et kestione zour qiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف علينا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وأدخلهم في الجنة بلا عذاب ولا حساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.